العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. Telah berpulang ke rahmatullah Ananda Nur Fazila. Mudah-mudahan beliau kembali kepada Allah dalam keadaan husnul khatimah, diberikan tempat yang layak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dilapangkan kuburnya, dan dijadikan sebagai salah satu pintu taman syurga, serta mudah-mudahan senantiasa ditatap oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan tatapan penuh rahmat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah takziah yang insya Allah sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam kitab Al-Azkar karangan Imam An-Nawawi, bab takziah, dijelaskan bahwa takziah ini merupakan salah satu sunnah yang sangat dianjurkan narekko engka sala sewwanna ri pallawangetta idi lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba maega appalana passadiangki Puang Allah Ta'ala. Bahkan makkedai to panritae, jika seandainya saja manusia melihat apa yang didapatkan ketika datang bertakziah, maka ketika mereka mendengarkan saudaranya meninggal dunia, mereka akan datang berbondong-bondong untuk bertakziah dengan harapan mendapatkan pahala yang begitu besar yang telah disediakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namagi namaega appalanna narekko tollao mattakziah? Yang pertama, takziah berasal dari bahasa Arab yang artinya menghibur. Dalam kata lain adalah tasabbur, bagaimana membuat orang bersabar. Magi naparellu ripakasabbaraki tauwe, magi naparellu hibur tauwe narekko amatengngi. Nasaba iyatu narekko amatengngi tauwe, Bapak Ibu sekalian, ketika manusia ditinggalkan oleh orang tercintanya, seddi tomatua risalaiwi ri wijanna, seddi wija risalaiwi ri tomatuanna, atau istri yang ditinggalkan oleh suaminya, suami yang ditinggalkan oleh istrinya, siapapun itu, setinggi apapun jabatannya, sebanyak apapun hartanya, mabiasa mammali-mali tauwe, mabiasa de naissengngi alena tauwe, mabiasa ni kapau-pau, mabiasa toni mappettu rennu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Maka kita datang untuk bertakziah, memberikan semangat, barakkuammengngi de nappettu rennu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Maka inilah esensi daripada surah Al-Asr, "Watawasau bil haqqi, watawasau bis sabri," sipaseng-pasengki ri decengnge nennia sipaseng-pasengki ri asabbarakengnge. Kematian ini adalah ujian. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Jika manusia sudah mengatakan, "Saya beriman kepada Allah," jadi narekko makkedani rupa tauwe ri laleng atinna, "Mateppe'ka ri Puang Allah Ta'ala," maka pasti akan diuji. Ujian itu berbagai macam. Apakah ujian dengan ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, termasuk kematian? Kenapa manusia diuji? Magi nariuji rupa tauwe? Maka saya seringkali memberikan perumpamaan. Narekko engka anakta kelas 6 SD, sebelum melanjutkan pendidikan yang lebih tinggi SMP, maka diberikan ujian terlebih dahulu. Untuk apa ujian itu? Untuk melihat apakah pantas atau tidak, apakah layak atau tidak untuk melanjutkan pendidikan yang lebih tinggi SMP. Kelas tellu si SMP akan diuji kembali untuk melihat kemampuannya, layak atau tidak, pantas atau tidak melanjutkan pendidikan yang lebih tinggi. Begitu seterusnya akan diberikan ujian sebelum menaiki level yang lebih tinggi. Maka begitu pula manusia, naujiki Puang Allah Ta'ala, nasaba engka onrong pura napassediaki Puang Allah Ta'ala, lebbi matanre, lebbi malebbi na iya makkokkoe. Sehingga muncullah ungkapan bahwa ketika kita mampu bersabar terhadap apa yang hilang dari diri kita, maka Tuhan pasti akan menggantikan dalam wujud yang berbeda. Jamaah takziah, insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, keluarga yang ditinggalkan senantiasa meyakini di dalam hati, makkada engka tu onrong natarongekki Puang Allah Ta'ala lebih bagus, lebih mulia dibandingkan pada malam hari ini. Seseorang ketika hendak naik kelas, maka pasti akan diuji terlebih dahulu. Kemudian, tujuan takziah, kita berkumpul untuk memberikan doa kepada almarhum. Nasaba almarhum leleni ri pammasena Puang Allah Ta'ala, de'na gaga naulle papole sangadinna mattajeng mani bawang pole ri tau tuoe. Aga natajeng, de' gaga laing sangadinna paddoangenna indo'na, paddoangenna keluargana, paddoangenna bali bolana, paddoangenna sikamponna. Sehingga nappagguruangngi ri lalenna agamata, makkada narekko engka lise bolata lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, aja tatettong pole ri tudangeng sempajangetta, sangadinna purapi rillo doangeng tomateta. Karena dalam riwayat, iyatu tomatewe tuli nasappai essona Juma. Magi natajengngi essona Juma? Nasaba natajengngi paddoangenna pakkatobba maduae ri makkadanna, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." E Puang, addampengi to mateppe orowanewe nennia to mateppe makkunraie, tau tuoe, makkotoparo pemeng tau matewe. Tetapi alhamdulillah, almarhum magelloni onronna, sudah kembali kepada Allah. Engka keluargana mello doangengngi, engka tona cemmei, engka nawalungngi, engka nassempajangi, engka tona sobbui. Yapo idi makkokkoe de'pa namannessa, baja sangadie narekko mateki, engka moga cemmeki, engka moga walungiki, engka moga sempajangiki, engka moga lemmeki, makkotoparo pemeng mello doangki, de'pa namanessa. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Kemudian, almarhum ri wettunna tuo, ayakkammeng engka atassalanna lao ri pallawangetta idi maneng, ukka timunna, yarega kedo-kedona, iya pura patassekke'i atitta, yang tidak berkenan di hati Bapak Ibu sekalian, makkokkoe tabukkani pintu addampetta. Nasaba batena tu kasi to matewe, maelo lisu mello addampeng ri padanna rupa tau, tetapi de'na gaga wettu riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyatu dosae ri pallawangetta rupa tau, pura de'na tabbukka pintu toba'na Puang Allah Ta'ala, sangadinna kita meminta maaf secara langsung kepada yang bersangkutan. Tetapi alena almarhum tentu tidak punya lagi kesempatan untuk meminta maaf. Jadi seddimi bawang lalenna kita memberikan maaf kepada almarhum. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Kemudian, salah satu juga yang menjadi Tujuan utama takziah, kita mengambil pelajaran, malaki aggurung pole ri amatengnge. Makkada, iya manenna rupa tauwe pasti lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Esso-esso kajajiang riasengnge amateng. Setiap hari manusia meninggal dunia, tetapi setiap hari juga manusia lupa dan luput bahwa ia akan menyusul daripada kematian. Likulli syai'in hasad. Iya manenna sewa-sewae engka maneng paggangkanna, engka maneng wettu engngalanna. Wa hasadu ummati baina sittin wa sab'in. Na iya wettu engngalanna ummakku, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de'na mabela pallawangenna 60-na sibawa 70 taunna. Narekko engka lebbi 70 taung, makkedai to panritae de'na siaga lebbinna. Bettuanna masih diberikan waktu untuk memperbanyak amal kebaikan sebagai bekal. Baja sangadie narekko matei, masih diberikan kesempatan untuk bertobat terhadap dosa dan maksiat yang telah ia perbuat di masa lalu. Tetapi tidak bisa dijadikan standar dan patokan. Makkada, umurukku iya essoe 40 taung, berarti engka mopa 30 taung mangoloe. Umurukku iya wennie 40 taung, berarti engka mopa 30 taung mangoloe. Tidak bisa dijadikan patokan dan standar. Nasaba riasengnge amateng, tennia tau malasa, tennia tau seha, tennia to matua, tennia anana, tennia makkunrai, tennia to orowane, tetapi sara'na riasengnge amateng, kullu nafsin dzaiqatul maut, iya manenna makkenyawae pasti narasakang riasengnge amateng. Makanya, ri wettunna ritanai pangulutta Ali bin Abi Thalib tentang kematian, aga naseng, "Al mautu bab." Naiya amatengnge pappada-pada laona seddi pintu. "Kullun nas dakhiluhu." Iya manenna rupa tauwe pasti naola maneng iyaro pintue. Jadi, kondisi kita malam ini pappada-pada laona mengantriki ri yolona kantor lurah atau mengantriki ri yolona bangnge sedang memegang nomor antrian, antrian kematian. Tetapi berbicara masalah kematian, de' gaga missengngi makkeda antrian keberapa dan panggilan keberapa. Tak ada manusia yang mampu menjamin dirinya hidup sampai besok pagi. Tak ada manusia yang mampu menjamin dirinya hidup sampai minggu depan, hidup sampai bulan depan, apalagi hidup sampai tahun depan. Wedding jaji, baja ko elei, engkani malaika'e maelo majjempu, jempui nyawata untuk mangolo ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Yang menjadi pertanyaan, Bapak Ibu sekalian, nabennengnge engkani malaika'e baja atau sangadi, genne'niga kira-kira amala madecetta untuk ripassadia mangolo ri Puang Allah Ta'ala, puraniga ritobakeng dosa-dosa iya pura ripapolewe mappura laloe. Hubungan kita kepada Allah apakah sudah bagus? Hubungan sesama manusia apakah sudah bagus? Sempajatta, magani sempajang lima wettutta, magello'ni yarega nade, messuniga sekke'na waramparatta. Maka ini yang perlu kita perhatikan dan menjadi renungan kita pada malam hari ini. Sempajatta ripadecengi, 24 jam nawerekki wettu Puang Allah Ta'ala dan diminta untuk menghadap kepadanya lima kali dalam sehari semalam. Anggaplah seddi sempajang 5 menne'. Massempajang loroki 5 menne' ko genne' toi. Massempajang assaraki 5 menne'. Massempajang magaribiki 5 menne'. Massempajang issaki 5 menne'. Massempajang subuki 5 menne'. 25 menne' naello Puang Allah Ta'ala untuk menghadap kepadanya, sementara waktu yang disiapkan adalah 24 jam. De' gaga laleng nawerekki Puang Allah Ta'ala de' to massempajang. Sangadinna makkunrai napolei tanggala cella. Ustaz, de ulle massempajang tettongnge, assempajang tudakki. De nariolle massempajang tudang, massempajang lewuki. De nariolle massempajang lewu, maka cukup mata bergerak sebagai simbol kita berdiri, kita ruku, kita i'tidal, kita sujud, dan kita duduk. Narekko matanna na de naulle pakedo-kedoi, maka cukup hatinya mengingat kepada Allah. Narekko atinna na de to naulle marenggerang, maka risempajangi. Ustaz, de ulle majjenne, makkedai dottoro'e nakennaka lasa oli, de nawedding nakenna uwai, maka ada pengganti daripada wudu, yakni tayammum. De gaga laleng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Sehingga dalam riwayat, narekko ripatokkonni rupa tauwe ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, maega mangolo ri Puang Allah Ta'ala mellau addampeng. Makkeda, "E Puang, addampengekka kasi Puang, de kuassempajang Puang nasaba malasaka Puang." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Siagami lasamu iyatu dibandingkan Ayub alaihissalam?" Maga lasana pangulutta Nabi Ayub? Dalam riwayat dijelaskan, bonyo alalena pangulutta Nabi Ayub nakatulung ule sangadinna lilana sibawa atinna, nasaba marello mettoi ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "E Puang, taro cappu watakkaleku nanre ule, tapi tasesangekka lilaku sibawa atikku, nasaba narekko cappuni atikku, cappu toni lilaku, aga nakasi upake massikkiri nennia marenggerang lao ri idi Puang." Sesakit-sakitnya Nabi Ayub tidak pernah meninggalkan kewajibannya untuk menyembah kepada Allah. "E Puang, de wassempajang Puang nasaba kasiasika Puang, de gaga bolaku Puang, bosi nabosikka Puang, pellakka essoe nawellakka esso Puang." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Siagami akasiasingemmu iyatu dibandingkan Isa alaihi salam?" Maga akasiasingenna pangulutta Nabi Isa ri wettunna mate indo'na, tetti wai matanna pangulutta Nabi Isa. Aga patetti wai matanna? De gaga kaing nappunnai misseng walungengngi indo'na. Sehingga dalam riwayat, riutusuni malaikat Jibrilu tiwii kaing iyanaro napake walungi kasi Nabi Isa indo'na. Tetapi Nabi Isa tidak pernah meninggalkan kewajibannya kepada Allah. "E Puang, de kuassempajang Puang, nasaba maloa dare'ku Puang, maloa tanaku Puang, maega tokoku Puang, maega balu-balukku, maega pangellikku, sehingga sibukna Puang, sehingga de'na usempa massempajang." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Siagami egana asogiremmu iyatu dibandingkan asogirenna Sulaiman alaihi salam?" Maga asogirenna pangulutta Nabi Sulaiman? Mappulo-pulo kilo. Sebelum memasuki istana Nabi Sulaiman, sudah dipenuhi dengan pagar emas dan butiran-butiran mutiara dan intan permata sebagai pasir-pasirnya. Bahkan saya pernah membaca, makkeda asogirengenna Nabi Sulaiman alaihi salam, gonci bolana bawang 70 anyara teke. Jamaah takziah, insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sempajang lima wettutta iparakai, ipadecengi hubungan kita kepada Allah. Kita singkat saja. Kemudian selanjutnya, hubungan kita kepada sesama manusia. Assisompungetta ri padatta rupa tau parellu ripadecengi. Aga parellu ipadecengi? Maka aplikasikan salat kita di luar waktu salat. Sehingga makkedai sesanna pattasawufu e, iyatu ri wettutta tettong massempajang, ri wettutta roko suju tudang, iyanaro riaseng sempajang lahereng. Tetapi sempajang baten ketika kita mampu mengaplikasikan di dalam kehidupan kita. Ri wettutta tettong massempajang, nappagguruangngi sempajangnge secara hakiki, sipa alempureng, malempuki pada-pada tettotta ri wettutta massempajang, malempuki pallawangenna loroi sibawa assara'e, Pallawangenna assara'e sibawa magaribie, magaribie na issae, issae na subue. Narekko ribolaini riasengnge sipa malempu, malempu dangkang, malempu makkantoro, malempu maddare maggalung, maka itu salah satu ciri malliseni sempajanna. Kemudian, ri wettutta roko, massempajang, nappagguruangngi sempajangnge riasengnge sifat tawadu, mappakariawa ale, tidak sombong, de' napoji pandang entengngi padanna rupa tau, de' namatempo. Maka ketika kita mampu aplikasikan di dalam kehidupan kita, maka itu salah satu ciri malliseni sempajatta. Sipa atakabburukengnge, sipa mammulang nappammanari billisi lao ri rupa tauwe. Ketika Nabi Adam diciptakan, riapparentanni malaika'e suju ri pangulutta Adam. Aga napada suju manenna malaika'e? Illa Iblis, sangadinna Iblis. Ritanaiwi ri Puang Allah Ta'ala, "Ma mana'aka alla tasjuda iz amartuk?" Eh Iblis, magi muteya suju ri wettummu riapparentang? Aga naseng Iblis, "Ana khairum minhu." Eh Puang, malebbika na Adam. Adam ripancaji pole ri tanae, sementara iya ripancaji pole ri apie. De' nasipato Puang, tidak pantas Puang, api suju ri tanae. Iyatonaro saba nassabari riaddemperengngi billisi pole ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala, nasaba la yadkhulul jannah, pura de' nauttama suruga, man kana fi qalbihi, narekko engka ri laleng atinna, mithqala dzarratin min kibr, namoni cedde pole ri sipa atakabburukengnge. Kesombongan, matempo, napoji pandang ente padanna rupa tau, de'gaga malampe. Bagaimana Karun? Ia seorang pengusaha, kaya raya. Ri wettunna rielloi waramparanna untuk pessui sekke'na, aga naseng Karun, "Dacco-daccomu, iya siladde sappai, iya siladde paddeppungengngi, nainappa iko maelo melloi sekke'na. Iya sogi nasaba macca memekka, iya sogi nasaba mawatang memekka." Apa yang terjadi? Kesombongan Karun ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan cuma dirinya, tetapi bersama dengan harta bendanya sampai saat ini dikenal sebagai harta Karun. Fir'aun, kesombongannya akhirnya ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia meninggal dunia dalam keadaan hina. Jadi, de'gaga malampe. Sehingga mabiasa mappaseng tomatoae ri tujunna pappasenna kalukue sibawa lawoe. Ri wettunna ritaneng kalukue, ritaneng toni lawoe. Maddongke kalukue, makkalolo'ni lawoe. Ri wettunna maddongke kalukue, napoleiwi sipa abangkakeng, atempongeng, sehingga napuadangngi lawoe makkada, "E lawo, aga tokko iko, matunamo, makkalolo'mo ri tanae. Liwa'i konja'na modele'mu, mabeccu watakkalemu, liwa'i loppona buamu. Itaka gare iya, maddongke mallongi-longi, situju-tuju tanrena batakku sibawa egana buaku." Nasaba takabboro'i kalukue, de'na siaga ettana pole angingnge maddenne kalukue. Makkedai lawoe, "Maga musedding?" Engkai punnai dare, nalai kalukunna, nalatoni lawona. Najujung lawoe, nawicca kalukue. Makkedai lawoe, "Maga musedding? Saya sekarang berada di atas kepala, yapo iko iwiccamo." Lettu ri bolae, ripeppa kalukue, riparu, rialai santanna. Rilapa toni lawoe, gangkanna riebbuni bella, mancaji bella lawo. Bella lawoe, de'na malunra narekko de'gaga santa kalukunna, tetapi teddengngi asenna, de'pa nengka to mangkalinga makkada bella kaluku, iyami riangkalinga bella lawo. Magi nateddeng asenna kalukue? Nasaba matempoi, mabangkai. Jadi, narekko engka tau matempo mabangka, tajengi tedde baja. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Kemudian, selanjutnya, ri wettutta suju, nappagguruangngi sempajangnge riasengnge sipa asukkurukeng. Pekkogi carata isukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Harta yang kita miliki, kita sisihkan sebagian di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita masukkan di pembangunan masjid, kita masukkan di pembangunan madrasah, kita masukkan di pembangunan rumah tahfiz, kita bantu fakir miskin, kita bantu yatim piatu. Nasaba iyanatu waramparang pura ripalao, iyanatu appunnangetta sitongeng-tongenna baja sangadie narekko leleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Karena harta yang tidak pernah diambil sebagian sebagai zakat, sebagai infak, sebagai sedekah, maka engka rota nataro Puang Allah Ta'ala, sehingga makkedai to panritae, iyatu waramparangnge bagaikan sumur, pappada laona bubung. Narekko mabbuleng-puleng de' nengka ritimpai waina, maka dia akan mengeluarkan aroma busuk. Maka begitu pula harta yang tidak pernah dikeluarkan sebagai zakat, infak, sedekah, maka akan ada aroma busuk yang keluar dari harta kita dan kembali kepada pemiliknya, meskipun mata kepala tidak melihat secara lahir, tetapi secara hakikat ada. Sehingga saya teringat dengan hikayat yang menyangkut tentang bagaimana harta ini kotor ketika tidak dikeluarkan zakatnya. Engka nengka sewa wettu pengusaha, semakin sukses usahanya, semakin banyak keuntungan yang dia miliki, dan semakin kaya. Jadi pede sogini, pede makeddi toni. Ya. Akhirnya engka nengka sewa wettu macinna ladde'i manre roti. Iya. Gangkanna mappikkiri'i, nasaba melo sidelli. Jangankan memberikan kepada orang lain, untuk alena lagi mabiasa nappikkiriki. Jadi macinnani manre roti, gangkanna jokkani ri pasae, sappa roti. Maccenne ri pasae, sappa pabbalu roti kaminang masempoi, saba makeddi. Gangkanna engka nakoro naruntu pabbalu roti eppa 10 sebbu. Natawarisi, makkada, "Weddigga lima, weddigga eppa na 5 sebbu?" Makkedai pabbaluna, "Iye, talani." Hari kedua, jokkasi melli roti. Eppa 5 sebbu. Hari ketiga berangkat lagi, melli roti eppa 5 sebbu. Hari keempat, ri wettunna jokka melli roti, teddeni pabbalu roti. Karena mennajani, de'ni gaga pabbalu roti masempoi. Akhirnya, makkutanani, makkeda, "Tisseng ke bolana iyewe pabbalu roti?" Akhirnya ditunjukkanlah rumahnya. Gangkanna najokkaini, naruntu tongenni bolana. Makketto-kettoni, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Meloka melli roti. Saba liwa seddi gello wanre rotitta, masempo topa." Aga naseng pabbalu rotie, "Addampeng-dampenni, pajana mabbalu roti, pensiunna." Kadi mennajani. Akhirnya, makkutanai, "Magi nengka pajaki mabbalu roti?" Makkeda, "Iyatu tellungesso labe'e malettangi lakkaiku." Kissamu diaseng lettang, bisul. Ya, boro mannana. Iyaro narekko tengnga benniwi messu nanana mangittu maddareke lakkaiku. Jaji narekko maddarekeni motona kasi lama-lamangengngi labbu, nainappa utempelekeng lettanna supaya makecce'i kasi. Nasaba iya tau kasi-asika. Jaji narekko eleni, walani kasi iyaro labbue pura wattempelekeng, webbui roti. Nah, kebetulan eppa-eppa mettomi roti natuju, iya tonaro kasi ubalu. Kebetulan iya essoe pajani malettang lakkaiku, jadi paja tona mabbalu roti. Apa yang bisa kita petik? Dari hikayat ini, makkeda engka turota lisu lao ri idi narekko de' nengka ripaccingiwi waramparatta, bagaikan sumur yang tidak pernah ditimba airnya, dia akan mengeluarkan aroma busuk. Jamaah takziah, insyaallah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami jadi. Jadi, iyatu narekko ribalancai waramparatta ri laleng napuriwe Puang Allah Ta'ala, iyanatu appunnangetta sitongeng-tongenna. Sehingga banyak manusia yang nantinya akan menyesal. Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Narekko ripatokkonni rupa tauwe, ripitanni pamale'na pappedecengnge, ripitanni pamale'na sempajangnge, ripitanni pamale'na sekke'e, ripitanni pamale'na passidekkae, aga napada makkagora-goranna, massesse kale makkeda, "Rabbana absarna wa sami'na." E Puang, kuitani Puang, e Puang, wangkalingani Puang, farji'na, palisuna cinampe ri lino Puang, na'mal shaliha, melona papole amala-amala madeceng, inna muqinun, makkokkoe mateppena Puang. Namun apa daya, manusia cuma hidup sekali. Ketika sudah meninggal dunia, maka tak mungkin lagi dikembalikan di dunia ini. Oleh karena itu, selagi masih ada kesempatan yang diberikan Allah, sebelum kesempitan itu tiba, selagi masih ada kesehatan, sebelum sakit itu tiba, selagi masih ada kekuatan, sebelum lemah itu tiba, selagi masih ada kehidupan, sebelum kematian itu tiba, maka ritoddo'ni ri laleng atitta untuk senantiasa memperbanyak dan melakukan kebaikan. Makkedani anre gurutta, agi-agi rijama nasseri tampui deceng. Tungke makkitana matae makkita madeceng, marengkalinga dauccule marengkalinga madeceng, ukkana timoe pau ada-ada lempu, lembut tidak menyakitkan hati sesama manusia, kedona jarie kedo papole deceng, jokkana ajewe jokka papole deceng, mannawa-nawana atie mannawa-nawa madeceng, barakkuammengngi baja sangadie, narekko engkani malaeka mau majempu, najempuki rigau engkata papole deceng. Narekko engka tau rijempu ri malaekae rigau engkana papole deceng, maka itu salah satu tanda husnul khatimah, naccappuri deceng. Narekko engka tau mate naccappuri deceng, ritangngai ri Puang Allah Ta'ala nasaba tangnga pammase. Narekko ritangngani nasaba tangnga pammase, tentu de'gaga pamale'na sangadinna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ada beberapa hal yang harus kita lakukan supaya menjadi bekal baja sangadie narekko leleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkedai anre gurutta, cari amalan-amalan yang ringan tetapi sangat menakjubkan pahalanya. Yang pertama, yakni senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamegai sikkiri'ta. Aga sikkiri'e? Idi mani bawang pittei. Bisa subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Sikkiri'e.